Kunngissaq Frederiup Nuummi ujakkaartartut peqatigiiffianniit NSP-meersut ippassaq ualigaa sungiusaqatigigamigit nuannisarnera qularutissaanngilaq. Nunarsuarmimi ujakkaarluni unamminerit sakkortunersaanni Arctic Circle Race-imut Sisimiuni aprilip aallartinnerani pisussamut peqataaniarluni siunniussaqarsimavoq. Jeg bygger op, så skal jeg jo kulminere. Piareersarpunga, taava unammersuarnissaq nallertinnagu pitsaanerpaaffissanut pissaanga. Kunngissaq Frederik illup iluani ujakkaartuusaarutsinik Sjællandillu avannaani qattunerasaartumi aqqusinermi ujakkaarutit atorlugit novembarimili sungiusalersimavoq. Det er jo desværre ikke ofte nok, at jeg får sne under skiene, men Ajoraluartumik Aputilimmi sungiusarnissannut periarfissaqarpillaarneq ajorpunga. Ukuli sisoraatit ACR-eqarnissaanut atugassariunakkakka misilillugit nuanneqaaq. Jeg skal op til KNR og lave Sportsnyt. Det skal du da. Se, der er kommet en outsider med. ACR-imullu tunngatillugu aperigaanni qilanaarluinnarpoq. Skal vi køre en tur mere? Jeg tror, det kommer til at gå rigtig godt. Altså, jeg glæder mig til at få en dejlig oplevelse i Grønland endnu en gang, ude i naturen. Soorlumi ingerlalluassallunga. Kalaallit Nunaanni pinngortitarsuarmi nuannersumik misigisaqarnissara qilanaaqaara. Soorunami aamma kiagulaarnissara qilanaaraara. Taanna kisiat oqaatigisinnaavara. Aqqutigineqartartorlu ukiut tamaasa allanngorartarmat oqaatigiuminaappoq piffissaq qanoq sivisutigisoq atussaneriga. Kunngissap nunatsinnut asannittuunini ilisimaneqaatigaa Nuullu silarlunnerani Kangerlussuarmi ullut marluk sapernugami aamma atorluarsimavoq. Jeg gik på jagt. Jeg skød en moskusokse, min første af slagsen. Piniariarpunga, umimmammillu pernarlunga. Pernartamilu neqaa piniariaqatiminut tunniussimavaa. Jamen, det får han, så han kan give ud til alle. Piniariaqatima pivaa, kammalaatiminullu aamma meeqqanut pajugutigissavaa. God tur. Tak skal du have. Vi ses. Ja.